Iti mga maton, iti pagkaramitan na po chinelas, kan sapatos, iti update, iti kumustahin, no, at nagbaligi ka dimot lang detoy, nga proyekto po, ti lokal ang gobyerno, babay ti biyang, iti Department of Trade Industry, ay iti ilit ti bintar, kadito kung daw iti makinuman, ni Barangay Jojo Comlat, ay iti Barangay Abkir, Bintar Ilocos Norte, iti so mismo po, ti Barangay Abkir, iti nakapatakdira na po, iti pagkaramida na po, iti chanelas ken sapatos. Ni Barangay Kagawad, Jojo Comlat, sir, kumuna namin ni Bagga Rabi, live katibo po radyo lang, po Barangay Kagawad, Jojo Comlat. Kasamet Bombo Roger, na imbag Rabim, ken dagiti amin nga listeners, ken viewers, iti Bombo Radyo. Sir, muna namin, kumusta may man? Kumusta nagbalagimot lang dati yamunan nga nirakurak, ti mayor, ti ilit ti bintar, dati panagpartwat, ti chinelas, ken sapatos, kasanot kadayo na dito, iti nagapwana nun, iti mismo iti Barangay Abkir, iti mismo nga pagpartwatan, ti chinelas, ken sapatos, apo kagawad. Actually, Bombo Roger, amo naman ti amin, thank you very much iti local government ti Ilia Bintar, babayan ti panangidaulo ni Mayor Richard Begala. Agsipod ta ti barangay tayo, ti nakaipatakderan, nakaipasdekan deto'y agpalin nga paktorya iti chinelas ken sapatos. Ngimiti tayo kung daway, Bombo Roger, ti pailaeng chinelas iti madamang aramiden tayo, kasi niramanak kadagiti sa nga 15 nga nag-training, 3 days training, kapiti ka sakit mabukelmi ti may sa nga chinelas. Saan lang nga may sa nga aldaw. No kayam half day, wino 2 oras, depende iti laing mo nga agaramid. Kaya dabdamagem, no kasanon iti kadayo tinadanunan dito yung faktorya iti chinelas, iti Ili Abintar, kan iti intero nga probinsya nga Ilocos Norte, wino iti Region 1 na Bombo Roger. Kaya adun, dagitoy naka-avail, nakagatang iti chinelas nga aramid tayo, dito'y Suabel factory, dito'y Barangay Abkir. Actually, nagsarday dagitay orders sa Bombo Roger, manipod ka dagitay halanga dito'y probinsya nga Ilocos Norte. Ado pa dito order Bombo Roger, manipod iti Metro Manila. No, imay ka dito'y barangay tayon, iso pa iti pakasarakan, dijay kadakilan nga building dito'y Bintar, DJ Dadapilan Hotel and Convention Center. DJ at nagikukuha iti nadakamat nga Hotel Bombo Roger ket nag-order pa tapos iti kasakit ipasarabo na, iregalo na kadagitay kapadada nga negosyante iti Metro Manila. Ket datoy aramid iti Bintar Bombo Roger, ket datoy Suabel, ket nagwarasen iti Pilipinas, kunak balanginin, and hopefully dumanon to iti Balasyo Taaw, baben iti panaki-market na iti international arena. Okay, so by order pala iti aramidan tayo, no, dadig order iso ti aramidan tayo. How about iti stores? Apo Jojo, no adato may dita mismo nga pagaramidan ti sa chinelas ita Barangay Abkir, mabalin nga ti latang no kagilako or kaditi walk-in apo kagawad? That's right, Bombo Roger. Ano dagitay display dito'y mismo nga pasdek ti Suabel dito'y Barangay Abkir. No, dadagitay ang walk-in, dadagos na makagatang kadagitay kayat na nga klase iti chinelas. Ken kasamitin, no may panggip iti panaki-market na dagito'y Bombo Roger. No, dadagitay special events ti lokal ang gobyerno. Ken kasamitan na fiestas, wino programa nga alaweda ti ag-exhibit kada gitoy nga tagilako ket mapanda gitoy panakabagiti Suabel tapos iti kasakit aglako iti produkto. Okay. Sir, apo kagawad, kasanot anat epekto na kada kayo tatay, especially dakay ka mismo iti taga Barangay Abkir, kasanot epekto ti panakabenepisyaryo kada iti panagpartwat ti chinelas kada sapatos apo kagawad? Actually, Bombo Roger, hanaeng taga Barangay Abkir iti na benepisyaran. Ununay kan iti pagtrabahuan ngem ket dito kita daga north of the river dito Ili Abintar. Tada kita nag-training kinaduami di Bombo Roger ket nagapo kami tinadumado mga barbarangay dito north of the river. 15 kami nga nag-training nga nangirugi tinadakamat nga panagarami ti chinelas, and hopefully ket adanto pa itinayon na agsipot adanto pa iti another set of training
para iti panagaramit iti sapatos tumeten. Kaya di ada heels na nga sandal. Di ba na dumaduma kami di klase di sandal ada dagitay flat, ada dagitay heels na, ada sa banda pa dagitay maaramid nga sapatos, leather, ken na dumapay. Ket question mo itay no ana itinated ng apaka-beneficiaran dagitay kakalugaran tayo ket dakkel ang Bombo Roger. Ngem kas iti may nga negosyo nga mangrugrugi ada dagitay hindrances sa duma kasi hanpelaeng datay stable iti sweldo kasi agsadagmet iti market detoy chinelas nga aramiden tayo iti sweldoen dagitay ang titrabaho Bombo Roger. Sa bakit ko na ti kararigatan nga banag kiti mangrugi aging ganang agbalay jeton nga kumbaga ti jeton makitan ti panagboom or makitam ton ti anayason di kita. So kadigiti sir apo kagawad marami tayo nga tsinelas ti agbalam apo kagawad. Amang maminti pa nagarami ti tsinelas sa Bombo Roger ket saan nabukbukod ti maysa nga tao. Ada dagitay ado nga proseso Bombo Roger. Ada dagitay mangtabas kadijay swelas kasi ado a klase ada swelas na danto pay tay dapan na tapos ada mga ramit kadijay bulong na tay chinelas ada dagi pegpegket ada da para tok kasi matuktukan dijay ada pay mangasa baben iti machine kaditoy igid ditoy aswelas sabi ti kasaket na linis. At pag-amok ti marami ti grupo iti may saldaw ket mga sangapulo nga Paris no jak mariro ngen no gay babota gamay meten dagitoy agtitrabaho iti panagaramid iti sandal ket adto payan iti maramid iti may sangaldaw katapno ti kasaket mahakamat da kadagiti orders sa Bombo Roger. Okay. Sir, napintas man dito take na talaga nga narigat kasi dami digit yung masapol mo amin but kompleto iti gamit kasi nakita ko dito yung digit pagaramidan babay ti partner ti lokal gobyerno ti Department of Trade Industry. Sir, nakunam nga sa nga pulgit lima kay nga nag-training naging nga awan kad pa iti plano nga nayunan yung met nga mang train mo i-share yun iti na talento yung nga digit yung garamit sa nalasan apo kagawad. Ada Bombo Roger, dependento iti kasi dito training amin ket pinunduan di lokal gobyerno ti Bintar. Ket no ma-practice dagitoy sangapulo ket lima nga nag-training iti panagaramit iti sandal mangpununduman iti lokal gobyerno iti sa balipay nga set of trainings para tayo nakitayan nga dapat adto heels nan dapat maharami kanto pa iti sapatos nga di amon iti leather nga sapatos nga made of Marikina ken Laguna. Dagiti ito iti samansaruno nga mai-training ka dagito madaman nga agtitrabaho ken mangnayon apo iti matrainingan dapiti iti kasakit adado iti trabaho tamo ka adu ti orders saan nga magabenan dagito sangapulo ket limalaeng nga agtitrabaho ita dagiti orders para iti masangwanan. Sir, once again maraming salamat apo kagawad Jojo Kumlat ken congratulations kadagiti tamo ka dumakkel dito panagparpwat iti tsinelas hanto la tsinelas no diket sapatos no mga danto piti belten apo kagawad. When Bombo Roger dito yan iti resulta tay panag-benchmarking mi kadwa ni apo mayor ken dagitay na dumaduma nga individual nagapo iti lokal gobyerno ti Bintar ken nagapo kada iti barbarangay. Among kadi nga nag-benchmarking kami iti February iti Marikina ken iti Laguna, iti Liliw Laguna. Napan mi kinita amin iti Factoria iti sapatos iti nadakamat nga duwa nga lugar. Ket itan nagbunga dito nga benchmarking madaman nga implementar iti Ilia Bintar. Baben pailang iti kalikagom taga inepen nga nagbalinen nga realidad ni Mayor Richard Agregado de Gala. Bombo Roger, thank you very much iti oras mo iti panangipaay mo iti oras ko tamiti ka sagat mang-explain ka dito nga may sa kadagiti
proyekto ti lokal na gobyerno ti Bintar, babenti pa ng Idaulo, ni Mayor Richard Degala. Kaya sabay ko next time, umay mo to bisitahin mismo, dito yung Stuabel Factory, iti nanumo barangay, medyo iti barangay Abkir. Maraming salamat, Barangay Kagawad Juju Kumlat, manipulated na Barangay Abkir, Bintar, Ilocos Norte. Ayun na po ha,